Hende muhé den e ministerio di Hesus. Lesa pa estudio di e siman aki, Lukas unu, 39 te 55, dos, 36 te 38, shete, 11 te 17 i 36, 50. Romanonan dies, 17, Lukas ocho, un te tres, 18, unu te ocho. Awor den e dianan ei Maria a lanta i a bai purá na e serunan, un stat di Juda, i a bai den e kas di Zacharias i a saludá Elisabet. I a sosodé ku ora Elisabet a tende Maria su saludo, e beibi a bula den su barika, i Elisabet a wòrdu yená ku spiritu santu, i el a grita na bos altu, Bendishoná bo ta entre muhernan, i bendishoná ta e fruta di bo barika! I di unda mi ta meresé esaki, ku mama di mi Señor ta bini serka mi? Pasobra, mira, ora ku e zonido di bo saludo a yega na mi orea, e beibi a bula di goso den mi barika. I bendishoná ta esun ku ta kere ku loke Señor a bisa lo wòrdu kumplí. I Maria a bisa, Mi alma ta engrandesé Señor, i mi spiritu ta regosihá den Dios mi Salbador, pasobra El a mira e estado humilde di su sirbiente, pasobra mira, For di awor tur generashon lo yama mi bendishoná, pasobra Esun Poderoso a hasi e kosnan grandi pa mi, i santu ta su nòmber, i su miserikòrdia ta di generashon pa generashon pa ku esnan ku tin temor p'e. El a hasi echonan poderoso ku su brasa. El a plama esnan ku tabata orguyoso den nan pensamentunan di nan kurason. El a baha gobernantenan for di nan trono i a halsa esnan ku tabata humilde. El a yena esnan ku tin hamber ku kosnan bon i a manda e rikunan bai man bashí. El a duna yudansa na su sirbidor Israel pa rekordá su miserikòrdia, manera el a papia ku nos tatanan, ku Abraham i su desendientenan pa semper. I tabata tin un profeta, Ana, Yu hòmber di Fanuel, di e tribu di Aser. E tabata di edat hopi avansá i el a biba shete aña ku su esposo despues di e dia di su matrimonio i despues komo biuda te na e edat di 84 aña, i nunka e no tabata sali for di tèmpel. E tabata sirbi di dia i anochi ku yunamentu i orashon. I na e momentu ei el a yega serka i a kuminsá duna gradisimentu na Dios i a sigui papia di dje di tur esnan ku tabata spera e redenshon di Jerusalèm. I a sosodé ku e siguiente dia el a bai un stat ku yama Nain, i su disipelnan a bai huntu kuné, kompañá pa e multitut grandi. Ora ku e tabata yega na e porta di stat, ata, un morto tabata wòrdu hibá pa dera. E úniko yu hòmber di su mama, kende tabata biuda, i un multitut grandi for di e stat tabata huntu kuné. I ora Señor a mir'é, el a sinti kompashon p'e i a bis'é, No yora. I el a yega serka i a mishi ku e kaha di morto, i e kargadónan di morto a keda para. I el a bisa, Hóben, mi ta bisa bo, lanta! I e morto a lanta, sinta i a kuminsá papia, i Hesus a entreg'é bèk na su mama. I e temor a poderá di nan tur, i nan a kuminsá glorifiká Dios, bisando, Un gran profeta a lanta meimei di nos, i Dios a bishitá su pueblo. I e notisia aki tokante di dje a plama den henter Judea i den henter e distrito ei banda. Ma sabiduria ta wòrdu hustifiká pa medio di tur su yunan. Awor un fariseo a pidié pa bin kome serka dje, i el a bai den e kas di fariseo i a bai sinta na mesa. I mira, den e stat tabata tin un muhé ku tabata un pekadó. I ora ku e a haña sa ku Hesus tabata sintá na mesa den kas di e fariseo, el a trese un butishi di alabaster ku perfume aden, i el a bai para su tras na su pianan ta yora, i a kuminsá muha su pianan ku su awa di wowo, i tabata seka nan ku su kabei, i tabata sunchi su pianan i hunta nan ku perfume. Awor, ora ku e fariseo ku a kombid'é a mira esaki, el a bisa den su mes, Si e hòmber aki tabata un profeta, E lo tabata sa ta ken i ki sorto hende e muhé aki ta ku ta mishi kuné. I Hesus a kontestá i a bisa, Simon, mi tin algu di bisa bo. I Simon a kontestá, Papia numa, Maestro. Un sierto fiadó di plaka tabata tin dos debedó. Esun tabata debé sinkushen dinario i e otro sinkuenta. I komo ku nan no tabata por a pag'el bèk, el a pordoná nan tur dos generosamente. Kual di nan dos anto lo e stima mas? I Simon a kontestá i a bisa, Mi ta soponé ku ta esun ku el a pordoná mas. I el a bis'é, Bo a husga korekto. I el a bira wak e muhé i a bisa Simon, Bo ta mira e muhé aki? Mi a bin bo kas, abo no a duna mi awa pa mi pianan, ma el a muha mi pianan ku su awa di wowo i a seka nan ku su kabei. Abo no a duna mi sunchi, ma e, for di ora ku mi a drenta, no a stòp di sunchi mi pianan. Abo no a hunta mi kabes ku zeta, ma el a hunta mi pianan ku perfume. P'esei mi ta bisa bo, su pikánan ku ta hopi. A wòrdu pordoná, pasobra el a stima hopi, ma esun ku a wòrdu pordoná poko, ta stima poko. I el a bisa e muhé, Bo pikánan a wòrdu pordoná. I esnan ku tabata sintá na mesa huntu kuné a kuminsá bisa den nan mes, Ta ken e hòmber aki ta ku asta piká e ta pordoná? I el a bisa e muhé, Bo fe a salbá bo, bai na pas. E versíkulo di memoria, Pasobra boso tur ta yunan di Dios dor di fe den Kristu Hesus. Awor no tin ni hudiu ni griego, no tin ni esklabo ni hende liber, no tin ni hòmber ni muhé, pasobra boso tur ta un den Kristu Hesus. Galationan tres, 26 te 28. Tin biaha e Evangelio di Lukas ta wòrdu yamá e Evangelio di hende muhé, pasobra mas ku kualke un otro e ta hasi menshon ku atento Hesus tabata ku e nesesidatnan di muhénan i tambe kon muhénan tabata enbolbí den su ministerio. Den e tempu di Hesus, manera den sierto kulturanan awendia, muhénan tabata konsiderá di poko balor. Algun hòmber hudiu den e tempu ei tabata gradisí Dios ku nan no a wòrdu kreá esklabo, pagano òf muhé. Sosiedatnan griego i romano tin biaha tabata trata muhénan di forma pió. Kultura romano a desaroyá su toleransia te kasi un libertinahe ilimitá. Hopi bia un hòmber tabatin un esposa solamente pa produsí yunan legítimo ku lo heredá su propiedat i e tabatin baisait djis pa su plasernan pekaminoso. Den tal ambiente kaminda muhénan tabata wòrdu tratá hopi malu, Hesus a trese e bon notisia ku muhénan tabata enbèrdat yunan muhé di Abraham. Lesa Lukas 13 te 16. I e muhé aki, siendo un yu di Abraham, kende Satanas tabata tin mará pa 18 aña, e no mester a wòrdu librá for di e kadenanan aki riba dia di sabat? Ta kon felis e muhénan di e dianan ei mester tabata pa tende ku den Hesus nan ta yunan di Dios i den bista di Dios di mesun balor ku hòmbernan. E mensahe di awe pa muhénan di tur nashon ta keda mesun kos, nos tur, hòmbernan i muhénan, ta unu den Hesus.